Ja läheme nüüd oma programmiga edasi, et ma palun järgmisena esinema doktor Silvi Plaado, Tallinna Laskehaigla allergoloogia teenistuse juhataja. Ja nii nagu me oma esimese lektori ettekandes kuulsime, oli esimeseks probleemiks seal kroonilised haigused, et kuidas käitub teismeline oma kroonilise haigusega, millised on tema üleelamised, milline on ravisoostumus, et doktor Silvi Plaado lubas siis meile rääkida seda kõike läbi astma kui ühe läbi klassikalise kroonilise haiguse. Tule hea! Aitäh ja tere lugupeetud kolleegid! Allergiahaigused tõesti on üsna sagedused kroonilised haigused ja teisme jaoks tavaliselt toiduallergia ja nahanähud paljudel juhtudel on juba taandunud, aga astma ja allergiline nohu on sellised klassikalised teisme ja allergiahaigused tõesti. Ja Eestis teadaolevalt on kuni 10% kooliealistest lastest astma. Nii et see on päris suur hulk teismelisi, kellest me räägime. Alustades algusest, laps ei ole väike täiskasvanu ja lapse ja astma ei ole päris see haigus, mis täiskasvanu ja astma. Laste astma on selline pigem vihmavarju diagnoos, mis hõlmab endal väga erinevaid sündroome. Ja juba definitsioon on erinev. Kui laste astmat defineeritakse läbi sümptomite, siis täiskasvanute astmat pigem läbi patogeneesi, ehk siis kroonilise põletiku olemasolu. Ja teismelised selles osas pigem kalduvad olema selle täiskasvanute poole peal, sest tegelikult need lapse ja astmavariandid mitte allergilise astmavariandid, siis selleks jaoks ka tihti peale on taandunud või taandumas ja domineerib see klassikaline IG vahendatud või atoopiline astma. Tõsi küll, ka mitte allergiline astma võib alata teismelistel ja viimasel ajal on sellele samale graafikule lisatud siis selline ülekaaluliste laste astmavariant. Võrreldes väikelastega, siis teismelise astma selles suhtes on arstile kindlasti toredam haigus, et saab teha kopsufunktsiooni uuringuid. Aga paljudes artiklites teismelise astma kas kohe järgneb või liigitub sinna raskesti ravile alluva astma alla ja seda just nimelt sellepärast, et nagu ka eelnevast kuulsite, need soostumusprobleemid võivad teha selle haiguse tõeliselt raskesti ravitavaks. Ja kui see oli nagu see arstipoolne vaatenurk, siis kui teismelise poole pealt vaadata, siis ka nagu juba eelnevaltki mainiti, teismelisel on tegelikult veel rohkem muresid. Kehalise poole pealt tõesti, see on kiire keha kasvamise ja muutumise aeg ja seda, mida see astma veel võib minuga teha ja mida need ravimid veel võivad minuga teha, et see mure, eriti kui seal tuleb veel infot, ütleme sellisest mitte, kõige usaldusväärsemast allikast, siis see mure võib olla veel päris suur. Ja sotsiaalse poole pealt, ega Eestis ka tegelikult ei ole väga harvad ja need juhud, kui see noor läheb gümnaasiumisse, kas teise linna või kodust kaugele. Ja see tähendab seda, et tegelikult ta saab väga suure vastutuse. Nii oma kroonilise haiguse ka toimetulekuks kui ravimite võtmise kohta kui ka raviorganiseerimise osas. Tõsi küll, see tekitab suure kiusatuse ja nad proovivad ka suitsetamist ja kõiki muid vabadusega kaasuvaid hüvesid. Aga mina võin küll öelda, et kogemuslikult minu mõelest need lapsed, keda mina olen näinud, nad tegelikult need endaga hakkama saamine on väga tubli sellisel juhul. Liiga palju iseseisvust võib olla raske, aga tegelikult selles vanuses ju see suur iseseisvumise soov on ja need, kes seda vanematelt nii palju ei saa kui tahaks, et see on teistpidi probleem ja see, et krooniline haigus seab omasid piiranguid ja nendega on teismelisel väga raske leppida, noh näitena kas või see koduloomade pidamise küsimuseks ju, et see tihti peale võib olla üks selline üsna tugevaid emotsioone tekitav probleem.
aga mis tõenäoliselt on üks tõesti kõige sellisem sügavam mure, on see, et nad tõesti kuidagi ei taha teistest erineda või nad kardavad saada stigmatiseeritud oma astma poolt või oma kroonilise haiguse poolt. Ja see võib tekitada nii haiguse eitamist kui ravivajaduse eitamist. Ja mitte ainult seda, aga ka kaebuste, ka siis ignoreerimist või mitte avaldamist, kas nad ei taha või nad ei julge seda alati avaldada. Ja see omakorda viib selleni, et astma jääb diagnoosimata. Taani uuringu andmetel seda juhtus peaaegu kolmandikul astmakaebustega teismelistest. Ja riskitegurid olid seal pereprobleemid või selline usalduse puudumine kodustega, vähene liikumine, suitsetamine ja ülekaal. Aga ega arstil selles osas palju teha ei ole, kui inimene ei kaeba ja arstini ei jõua, siis arst ei saa kuidagi seda haigust diagnoosida. Ja kui haigust pole diagnoositud, ei saa teda ka ravida. Teine osa, mis võib viia alaravimiseni, on see, kui haigus on diagnoositud, aga seda ei tunnista või neid ravimeid ei tunnista. Ja ameeriklastel on tehtud üks uuring, kus nad uurisid vähemusrahvustest raske astmaga teismelisi ja nende ravisoostumust ja jõudsid selleni, et neist 70% kasutasid ja 30% ei kasutanud astma ägenemisel hooravimeid. Ja kui nad uurisid, et mis situatsioonid need siis olid, ja põhjendus, miks nad seda ei teinud, oli see, et nad arvasid, et nad ei vaja seda või neil lihtsalt ei olnud ravimid, kas ei olnud parasjagu kaasas või ei olnud ka üldse olemas. Ja need situatsioonid või see põhiline või pooltel juhtudel, see ravimite mitte kasutamine toimus siis, kui astma ägenes sõpradega koos olles. Aga kui kerge astma puhul see mitte ravimine tekitab inimesele ebameeldivusi ja võib-olla probleeme hilisemas elus, siis raske astma puhul see võib olla fataalne. Ja tegelikult astmasse suremus on teismeliste hulgas kõige kõrgem lapse astma seas. Kuigi astma kaebused teisme eas on kordi spetsiifilisemad kui väikelastel, siis nii või teisiti vahest võib olla päris raske neid eristada nii hingamiste teede funktsioonihäiretest kui ka lihtsalt vähesest füüsilisest treenitusest. Ja see omakorda võib mõnikord viia ka ülediagnoosimiseni. See kindlasti on väiksem probleem kui aladiagnoosi alaravi ja siin õnneks aitavad meid päris hästi ka kopsufunktsiooni uuringud. Vähese liikumise juurest või vähene liikumine on üks ühine tegur, mis on tegelikult ühine kahele omavahel üsna tihedalt seotud kroonilisele haigusele, ehk siis astmale ja ülekaalule. Ja teada on ja ära näidatud on, et ülekaal soodustab astma teket. Siin on väga palju erinevaid tegureid, mis seda mõjutavad ja võiks pidada eraldi loengu. Alates geenidest, keskkonnast, käitumisest, hormoonidest, hingamismehaanikast ja immuunmehanismist, ehk sellest, et mõlemal juhul on tegu kroonilise põletikuga organismis. Ja tüdrukutel on see ülekaalu ja astma vaheline seos tugevam ja mitte ainult mitte, et allergilist astmat ei ole ülekaalulistel lastel rohkem, vaid näidatud on, et ka allergilist astmat ehk on olemas seos ka rasvumise ja atoopia vahel ja tõenäoliselt just läbi selle põletikumehanismi. Astma võib soodustada ka ülekaaluteket ja siin tuleb kohe ja kindlalt öelda, et väikses doosis või väikses ja keskmises doosis inhaleeritavad steroidid ei tekita ülekaalu, pigem on põhjus kas toitumuses või siis ikkagi selles väheses liikumises. Ja vanarahvas on ju öelnud, et ära sina jookse, sul on astma. Aga tegelikult kõik astmajuhised tänapäeval ütlevad seda, et ainus astma hoogu vallandav faktor või tegur, mida ei tohi vältida, on füüsiline koormus.
lihtsalt sellel lapsel või noorel peab siis olema jõukohane tegevus, mis talle meeldib ja mis talle siis pigem kasuks tuleb. Ja rääkides astma- ja spordiseostest, tõesti tegelikult on olemas päris suur hulk selliseid tugevalt allergilisi teismelisi, kes teevad väga tõsiselt või tugevalt asemel ka sporti. Ja kui mõelda nende peale, siis nende hingamisteedes ju tegelikult kombineeruvad see klassikaline allergiline põletik, plus siis teada on ka see, et tugevad füüsilise või tugev füüsiline koormus soodustab omakorda sellist mittespetsiifilist põletiku ja bronhide hüperreaktiivsust. Seda eriti selliste kestusalade nagu ujumine, suusatamine ja jalgrattasport puhul. Ja tegelikult need lapsed on ju nii-öelda topelt tublid. Et nad tihti peale on ka väga kannatlikud ja vähe kaebavad ja samas nad on väga pühendunud ja oma alal tihti peale ka väga edukad. Et jälle isikliku kogemuse järgi ma julgen küll öelda, et reeglin on need lapsed kaebavad väga vähe ja või hakkavad kaebama alles siis, kui see astma ägenemine on tõesti piisavalt vähemalt mõõdukaraskus astmega. Et siin kopsufunktsiooni uuringud ja koormustest aitavad tihti peale palju kaasa. Ja veel koormusega seotud probleem, mis parasemas lapsejast tõenäoliselt või on väga-väga vähe tõenäoline, aga teismelistel võib esineda kuigi harva, on see koormus indutseeritud ja toiduallergiaga seotud anafülaksia. Ehk siis teatud kindlad toiduained enne treeningut või 2 tundi enne füüsilist koormust võivad viia anafülaksiani, kuigi nii see toit kui treening eraldi võttes on hästi talutavad. Eriti selle sporditeema juurest veel edasi minnes, siis tegelikult on ka erinevus, kuidas poisid ja tüdrukud oma astmasse suhtuvad. Ja poisid tegelikult püüavad selle astma või oma kroonilise haiguse hoida eemal ja lahus oma isiklikust ja sotsiaalsest elust. Nad mõtlevad selle rohu siis seal kuskil omaette ära ja nad ei taha rohkem sellega tegelda. Aga tüdrukud on kordi osavamad integreerima seda haigust ja selle ravi oma igapäeva ellu ja oma sotsiaalsesse ellu ja nad oskavad seda paremini teistega jagada ja selle võrra saavad siis ka rohkem toetust ja tagasisidet. Ja tulles nüüd tagasi selle astmaravi põhi küsimuse juurde teismeeas siiski, eks selle ravisoostumuse juurde, siis kahtlemata on oluline, milline on teismeline, millised on vanemad, milline on arst ja tema suhtlemisoskus ja nagu ka eelpool juba öeldud, et kui palju siis sellist õpetust, toetust, tagasisidet ja julgustust see noor inimene saab. Aga ikkagi midagi teha ei ole, et see kasvamine ja järgjärgult järjest tuleb rohkem võtta vastutust ise oma haiguse ja tervise eest. Ja siin ikkagi see põhifaktor või põhitegur on see oma haigusest arusaamine, oma ravimite ja nende toimest arusaamine. Ja see on see läbi, milles see astmasoostumus kas toimib või ei toimi. Ja seda mõjutab peale omakorda üsna tugevasti see, milline on raviskeem, kui lihtne ja keeruline ta on, kui tihti teda muudetakse, kui vastuvõetav ta sellele noorele inimesele on. Öeldakse, et mida lihtsam, seda parem, mida vähem ravimeid, seda parem. Ja kuigi füsioloogilisem oleks võtta püsiravi hommikuti, siis enamus teismelisi eelistab seda teha õhtuti, seda ütlevad lausa uuringud. Et seda soostumust kuidagigi parandada, on välja mõeldud päris palju selliseid poppe ja noortepäraseid vidinaid, nagu elektroonilised astmapäevikud ja sellised mobiilirakendused, kus saab oma astma kontrolli skoorida või kontrollida siis ilma vanemate teadmata ja muud sellist. Aga targad mehed ütlevad, et see, mida nad tegelikult tahavad, on olla otsustaja või kaasotsustaja ja olla haaratud oma raviotsustesse.
et arst kuulaks, mida ta ütleb, et arst kuulaks ära ka tema põhjendus, et miks ta midagi teha ei taha või tahab, ja et räägitaks tema, mitte tema vanematega. Ja tõesti, et see oleks ka konfidentsiaalne. Mida arst veel saab teha, ikka jätkuvalt see haiguse õpetus ja enesejälgimise õpetus on olulised. Öeldakse, et sagedased kontrollid annavad parema haiguse kontrolli ja seda ma julgen küll öelda, et seda ka elu näitab, et tegelikult see toimib. Ja noh, nii on ju, et vahetult peal arsti juures käimist on paremini meeles ja enne uut visiiti on ka paremini meeles, mida ma siis tegema pidin. Raviotsused soovitatakse kokku leppida, ehk siis ta, no, see teismeline mingit pidi peaks ikkagi nõus olema selle skeemiga ja kui ta ütleb, et ta ei ole, siis ta tõenäoliselt seda ka tõesti tegema ei hakka. Ja kui sellised kokkulepped on saavutatud, et siis kui need on kirjalikult kaasas, on ka lihtsam. Ja kui kokkulepped ei saavuta, et siis anda võimalus tagasi tulla või uuesti rääkida. Ja muidugi igasuguse astmakontrolli juures koostöö hea astmaaega on põhimõtteliselt ja praktiliselt asendamatu. Ja ikkagi tõenäoliselt see arstipoolne osa, et oleks aega kuulata ja rääkida. Ja tõesti, kui see kontakt on edukas või see õnnestub, siis tegelikult see, mida nad räägivad, on selline väga värskendav, selge, konkreetne ja raamidest väljas ja teinekord on endalegi selline tore ja õpetlik. Aga aitäh! Aitäh Silvi sulle selle väga ilusa mõtlema paneva empaatilise ettekande ees, kus peamiseks sõnumiks minu jaoks nagu oli ka see, et me mõistaksime neid teismelisi. Aga Silvi oli nii täpne, et palun küsimusi saalist. Palun. Kas teie käes saab mikrofoni soovi korral, jah? Nii, olge head. Kui ei ole, siis ma küsiksin su kas seda, et ütle, ole hea sina oma sellise igapäevase kliinilise töö kogemusega. Et kui hästi teismelised käivad sinu juures näiteks vastuvõtul, kuidas nad vaikselt ära kaovad ja kuidas neid uuesti leida ja kuidas, kes neid jälgib ja kuidas neid edasi anda täiskasvanute võrku? No eks see olegi erinev. On neid, kes käivad väga hästi ja väga ilusasti, on tõesti neid, kes üsna varakult hakkavad käima üksi. Ja on tõesti väga sellised küpsed, toredad, vastutustundlikud noored. Ja on muidugi ka neid, keda ema toob ja kes istuvad morni näoga tooli peal ja eriti ei taha kuulda, mis neile räägitakse. Aga üle on need põhimõtteliselt, meil on küll toimunud vanuse järgi lihtsalt. Nii on. Ja vanus on? 19. Nii, kui ei ole rohkem küsimusi, siis suur aitäh sulle!